bakunzi ba The Times 257 turabaramukije. Uyu munsi tubateguriye umutumire aja kutuyagira kubijanye nikiza muzi kibangamiye ugwaruka arico kubiyayuramutwe. Uyo asanzwe ari umuhinga mu bijanye no gushobora gufasha ababihozemwo kugira ngo bashobore kubivamo ndetse bashobora no kwinjira mu buzima busanzwe, aho benshi usanga barihebuye, abandi barakumiriwe, abandi bamerewe nabi, ugasanga babivuyemo barasubira kuba abantu bazima, bagafasha bagatanga intererano mu iterambere ry'igihugu n'imiryango yawo. Muri kano kanya tugire tumubashikirize. Mwakoze cyane. Jewe nitwa Richard Nazwisa, nkaba ndi umwenegihugu mu Burundi asanzwe, hama nkaba nkorera mu gihugu cya Kenya mu ishyirahamwe ryitwa AFRICANPUD, ni ishyirahamwe rihuza amashyirahamwe yo mu bihugu bya Afrika akurikirana abo bakoresha ibiyayuramutwe. Ikibazo c'ibiyayuramutwe si agasesesha rumuri hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi ndetse no mu bindi bihugu, mbega kuko n'ibiharuro biguma biduga, mbega inyishu mubona zoshobora kugitorera umuti zo bari zihe? Ego cyane, ego ibiyayuramutwe mu Burundi birahari kuko harabaye n'ikigwa mu 2017 cyagizwe n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bufatikanije mbere n'ishyirahamwe rya hano mu Burundi ryitwa BAPUD, n'ubumenga rirahari. Icyo kigo cyarerekanye ko bakoresha ibiyayuramutwe na cyane cyane bamwe babyitera mu nshinge, ibitigira bihari kandi birerekana n'indwara zikunda kubageramira, ingaruka mbi bagira ku kwandura umugera wa sida, indwara y'igituntu eka na hepatite. Inyishu mbere nuko cyo bwa mbere inyishu ahari nuko cyo bari kibazo cy'igihugu, kuko nta shirahamwe canke ririya byo byishobozana byonyene, hakabaho umugambi w'igihugu ubijejwe. Hanyuma ikigira kabiri nuko abo bantu turifuza, abo bantu igihugu cyo kiriko kirakorera bobaha ikibanza bakwiye, kuko burya umuntu akoresha ibiyayuramutwe canke yaravyigeze we by'ukuri arazi ingorane ziwe, kandi ugushaka kwiwe nuko yoronko bimufasha muga kugira bisanzure ntitubakumire. Iyo ni inyishu ikomeye gose, kuko benshi baravuga yuko bibagora nko gushikira nko ku bitaro ahantu h'ubuvuzi, bana abantu bafite n'amikoro make cyangwa ugasanga kumbure byaramusinzikaje, rimwe hari igihe atitera amazi, muga tukabakira ntitubinube. Iyo ari inyishu igira kabiri. Inyishu igira gatatu, by'ukuri harakwiye kuba ikigo nibaza ko coba kitwagwa na leta, niho umugambi uranguka neza. Icyo kigo kitaho abantu bashobora kuja kuhagwarira bakavayo mbere bameze neza, kuko ego amategeko arabibuza, muga gufunga kumufunze arajayo, muga asohotse ni bya bindi nyene, muga hari ikigo bamushiramo kimuvura akavayo yasuye kuba umuntu muzima. Byo bari ibyo muri make nivyo mbona cyane. Mbega hoba hariho ibikorwa byo bitegekanijwe kugira ngo abakoresha ibiyayuramutwe bashobore gufashwa? Ego, kuko ishyirahamwe mpuzamakungu y'amagara y'abantu OMS hariho ibikorwa ryashizeho kugira bishobore gufasha abo bantu kugabanya ingaruka mbi. Ibyo bikorwa hariho icyo bita programme d'échange des aiguilles, ni kuvuga bajya babikoresha babicishije mu ntuze. Hariho ibihugu, simvuze hano mu gihugu cyacu, hariho ibihugu bashobora kuronka ibyo bikoresho
bakaza barareka kubitizanya bikagabanya guhana umugera wa sida. Hagati yaho hagaca haba nico bita methadone, traitement de substitution aux opiates, ni umuti nsubirizi wabijya umuntu aba yaramenyereye kunywa, bakagenda baramugabanyiriza amamililitiro gushika agaheza agasubira kuba nk'abandi. Ibyo navyo umenga mu ntunganya y'ibikorwa y'igihugu mu vyerekeye kurwanya umugera wa sida umenga vyaragiyemo, nizova mu mwaka wa 2021 gushika ku mwaka wa 2023 nimba ntibeshe. Umenga ivyo igihugu cy'u Burundi kiriko kiravyinjiramo, ahubwo akamo kanini nuko abana kujya babishizemo vyoshobora kunyaruka. Ikindi kigira gatatu, hariho icyo bita programme yo gutanga ubukingirizo, kuko n'abantu babangamirwa n'umugera wa sida bagapimwa mbere, hama ugwaye akaja ku miti, bagahagwa inyigisho zo kwirinda ivyo onye ingwara zishe mu bihimba vyirondoka, na cyane cyane kuko bamwe usanga barabikuye mu nshinge, mugabo usanga bafise abo babana ari umutambukanye canke umushinga ntahe wiwe. Hanyuma ikindi naco, hariho umuti witwa naloxone, burya n'abantu bakarigwa n'ihagarira ry'umutima, ico bita overdose, kuko ni ibintu bishika muri abo bantu gose. Sinzi aho ibitigiri bigeze gushika uno munsi, ariko ibitigiri vya nyuma nzi vya AFRICANPUD nuko hari gushika mu 2019 haramaze gupfa abantu bari bashika 11 bahitanye n'ivyo. Rero hariho umuti witwa naloxone. Naloxone iyo umuntu ahagaze umutima barawumutera. Kenshi mu bihugu bimaze gutera imbere babiha abajejwe umutekano canke abaremesha kiyago muri ba bantu, kuko nibo bantu bahashika ubwa mbere. Ivyo nivyo mu ncamake bitegekanijwe bihimirizwa n'ishirahamwe mpuzamakungu ry'amagara y'abantu ariryo OMS, nivyo twokwita les services de réduction des risques ziri recommandé na OMS. Hariho aboca biyumvira bati mbega ubwo buhinga bwo gushobora kubafasha kudahindura izo nshinge, kutagira nivyo bari ibintu bishaka kubafasha kubibandanya babigumamo, ku bwanyu mu bivuga kwiki? Urakoze cyane, ico ni kibazo cyama cyagarutse gose mbere, ugiye utabizi wogira ko by'ukuri ari byo byo kubafasha. Muganda ndavuze ati igihugu kirize kiragize icigwa, ico cigwa kikavuga ati abantu babikoresha bangana uku, ni cigwa gihari, ntawe uriko ariyongera. Muga hako bajya abantu mu gihe batarakira bo bandanya banduzanya sida, kuko arava kwicumita akabonana n'umuntu ugasanga umigera irakwirikanye. Ntidushobora gushika kuri rya hangiro ry'ibihumbi 2030 aho tuvuga yuko 90 zuba twadishizeko, no kuvuga 90% abantu barapimwe, 90% bari ku miti, 90% umugera ntukiboneka. Ibyo ntituzobishikako mu gihe hariho abo dukumira. Ahanini si ico, kuko mu bindi bihugu aho ubona akarorero, mu bindi bihugu ayo n'amaserivisi no akogwa na leta, si umuntu abikora, kuko leta irakontrola ca gitigiri kiba kiri hajya, akavuga ati nta wiyongera ko turabazi, muga mu mwanya batarashobora guheba ntibashobore kwandura. Wavuze yuko benshi cyane barandura ingwara biciye muri ubwo buryo, uti ubwo buhinga rero bwo ubugabanya izo ngwara n'ikumirwa ry'ukoresha drogue? Oya, musanze ugiye kuraba hariho ibimwe bigabanya izo ngwara, urumva ntibagisanga n'inshinge,
ntibagisangira inshinge, barapimwa igituntu mugera bakabimenya muga. Hariho n'ubundi ivyo nababwiye bita metadone. Metadone hariho abantu bakweretse bayinyoye ubu babaye abantu bazima bafise imiryango, kandi ni ikintu abo ndashimiye cyane leta y'u Burundi ubu yabishize muri iyo nteguro. Yego kabisa, ni ibintu burya ari ibintu bitavugwa muga vyiza gose. Mu nteguro nababwimwe yo kurwanya umugera wa sida wa kuva 2020 nari mu mwaka turimo gushika mu 2023. Ego urumva nk'iyo metadone umuntu aratangura kumbure baguhaye nka utanguye nk'amamililitiro angahe 200 bakazogenda baragabanura gushika kuri 0 ml. Ivyo onye ni ibintu twiboneye, twarajanye n'abashinga amateka ba hano iwacu yari mu 2017 hamwe n'abaserukira igipolisi mengo ego nabo mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu yarimo mbasa turavyibonera kabisa abantu barakira metadone. Ahubwo nibaza yuko harakwiye inyigisho by'ukuri kuko benshi baracibaza yuko mbega ntico barikiyayuramutwe kije gusubirira ibindi biyayuramutwe. Oya, ikiyayuramutwe ntutera ugabanura uheba, ikiyayuramutwe utera uduga. Muga metadone umuganga aragendera kugabanura gushika ukazoheba. Muri ko murabikurikirana muratubwiye uko mwabicanye n'inzego, mbega uruhara rw'inzego z'umutekano cyangwa z'igihugu mu kugira ngo ibiyayuramutwe bishobore gutuzwa mu gwaruka. Cangaha hari inyigisho duhabwa, ari ahantu dushobora kuja gusabira ijambo hamwe, icyo twita advocacy canke plaidoyer tukajana. Hanyuma ni none ico gikorwa nyene twari twajemo ngaha mu Burundi muri no minsi tuhejeje, aho twagize inyigisho kwishyiramwe BAPUD turaba itunganya ry'ibikorwa byabo n'ibikorwa bikwiye kwihutirwa kugira bashobore kugwiza umwimbu mu gufasha benshi bashoboka muri abo bakoresha ibiyayuramutwe. Icyo gihe rero twaragize inyigisho kubarongoye BAPUD no kuvuga urwego nyobozi komite executive, turagira n'inyigisho ku rwego rw'ibikorwa ariyo coordination. Hanyuma ikindi naco twarashoboye kujana na BAPUD nyene iryo shirahamwe ryari ryadutumiye kugira dushobore kuja kuraba userukira ishirahamwe onisida hano mu Burundi. Twajanye n'umuhuza w'ibikorwa w'ishirahamwe BAPUD Mshinga na Eric Sengiyumva. Ibyo bashoboye kuvugana byari byiza gose, hariho ibintu by'urwego rwa tekinike ishiramwe onisida ryemeje ko rigiye gufasha ishiramwe BAPUD. Nabyo ibyo ni mwe mu ishingiro ryacu ryo gufasha amashirahamwe yanywanyi yacu gushika imbere. Yego amakontakte mwashoboye kugira muri imisi mwari mumaze ngaha, murabona hari ico agiye gufasha urugwaruka rwa hano mu Burundi rukoresha ibiyayuramutwe? Ego cyane, kuko hariho abantu benshi bariko baragerageza gushira inguvu kugira ivyo bintu bishobore gutorerwa inyishu. Uwambere ni leta, kuko jewe ndiko ndasoma integurwa y'ibikorwa byawo naranezerewe rwose. Abo bantu ubu unye muri plan stratégique national barafise ikibanza, barafise ibintu babakorera. Icyo ni ikintu cya mbere. Hanyuma ikigira kabiri, ishyirahamwe BAPUD n'urwego rwa onisida mu Burundi barashoboye gushobora kwerekana aho ibice boza barafashanyirizamwo, kandi nibaza ko ibyo bintu bisa n'ibyatanguye. Ego hanyuma ikindi naco hariho n'ishyirahamwe ANSS naryo ubwa mbere ryari ishyirahamwe ry'abafasha abagendana umugera wa sida. Muga hariho n'iyo migwi ibangamiwe bafasha, naryo riragerageza gukorana n'abo bantu ibintu dushima.
mu kubapima mbere no kubavugira imbere. Hama no ngaha hariho n'andi mashirahamwe novuga nk'ihuriro ry'ugwaruka rugenda n'umugero wa sida RNG+ n'ishirahamwe rwose ryamye naryo rifata mu mugongo Bapud nabone n'abantu cyukuri ubwa mbere na mbere urisanga ugiye muri bo ntiwovuga ngo uratinya kuja kusaba ubuvuzi ego na abo bose rero ugiye kuraba hamwe uragira icizero ukavuga ati hamwe leta ibafashe mu mugongo Bapud nabo bantu bayizungurutse bose ibyo byose hari cyo hinduka. Ego leta umuvyeyi n'umuvyeyi wa bose ubwo gwaruka rukoresha ibiyayuramutwe ni nguvu z'igihugu ziba ziriko zirononekara yitera kamo kugira ngo ico kiza gituzwe. Hanini akamo nje mbere no banza gushima kuko nukuri ugiye kuraba aho ibintu bigeze ubunye hariho ikintu kiriko kirahinduka. Nababwiye ko ari ibikorwa biri mu ntegurwa ry'ibikorwa rya Plan Stratégique National de lutte contre le sida. Iryo naryo hari ibikorwa bigenewe gukorera abo bantu bakoresha ibiyayuramutwe. Ico ni cyambere kandi kubona harimo n'ibintu byo kubaka ahantu bashobora gutanga metadone mbere hakashobora ko nuko biboyitanga ari ibintu byatunganje naco ni ikintu cyo gushima. Akama hanini rero leta noitera kubwanje nk'umwene gihugu kumwanje nk'umuntu kumbure yoba bizi ibyo bintu yoba yarabiciyemo nuko ibyo bikorwa biteguye byoja mu ngiro bogerageza kubinyarutsa niko novuga kuko bisanze birahari bo binyarutsa kabisa bikaja mu ngiro. Hama nishiramwe Bapud ariko byabonye bahoze babikoresha ubumenyi bwabo si buke barishiremo nabo babandi bose bariko baragerageza gufasha kibi kintu kimwe leta ikihagararire nico kinini hanini novuga. Murakoze. Kubwa uti Burundi bwejo butagira ibiyayuramutwe birashoboka. Ego cyane kuko byose hariho ibihugu hariho burorero bihariye gose. Ego kaze n'undi munsi muri Do Times 257 ivyumviro vyawe birahawe ikaze. Murakoze cyane ndashimiye Do Times 257. Ego mubandanye ibikorwa byiza mukora. Murakoze.